Bienvenidos, valientes de la oscuridad. Antes de adentrarnos en historias que estremecen el alma, quiero contarte algo especial. Ya está disponible nuestro primer libro Sombras que no duermen, con relatos inéditos que podrás llevar siempre contigo. Encuentra el enlace en la descripción. Y recuerda, únete a nuestra comunidad, suscríbete al canal y activa la campanita para no perderte ninguna narración aterradora. Prepárate, la penumbra aguarda. Desde la verja de hierro, la colina parecía una espalda antigua. El cementerio se alzaba como un animal inmóvil bajo el cielo plomizo de finales de otoño, con una piel de mármol, esquinas de granito y un espinazo de cipreses. La llave pesaba en el bolsillo como una piedra lisa y tibia. La acerqué a la cerradura con cierta ceremonia que nadie me había enseñado, pero que siempre repetía del mismo modo: el giro lento, la presión justa, el chasquido que dejaba pasar el aire más frío del otro lado. No había gente, solo una dispersión de hojas de plátano sobre los senderos de grava y la luz de las 5 que aplasta los colores hasta volverlos serios. Llevo tiempo yendo. Primero fueron paseos de media hora, como quien visita una casa ajena con cautela. Luego, estancias más largas que reclamaban una linterna pequeña, un cuaderno de tapas negras y un lápiz que dejaba motas de grafito en los dedos. Al principio buscaba nombres, apellidos repetidos, fechas que hicieran juego, la repetición que todo archivo esconde. Pronto, sin embargo, dejé de buscar por voluntad. La colina comenzó a entregarme lo que quería. Abría la verja y un olor a cera vieja y tierra húmeda me apuntaba a una dirección. Me encontraba de pronto frente a una cruz de hierro con manchas de óxido que formaban casi un mapa continental, o una lápida con una grieta donde el musgo parecía trazar una escritura más antigua que cualquier epitafio. Las manos se me conozcan mejor allí. Aprendieron a sostener el cuaderno con una inclinación precisa para que el relente no arrugase el papel. Aprendieron a apartar hojas pegadas a las piedras como si se tratara de párpados. Aprendieron a apoyar la yema de los dedos en los mármoles fríos sin que el frío escalara hasta el hombro. Aprendieron a distinguir el crujido de una ramita seca del crujido más opaco de una concha de caracol vacía, que a veces aparece sobre la grava como una luna mínima. No voy por piedad ni por superstición. Voy para escuchar. La colina acumula una clase de silencio que no existe en ninguna otra parte, un silencio que no es ausencia de sonido, sino mezcla de cosas suaves. Los insectos que trabajan el sustrato, el roce apenas audible de las agujas de los cipreses cuando el aire las peina en dirección norte. Un restregón de piedra contra piedra cuando una lápida se dilata con el último sol y se ciñe con el primer frío. También hay olores que no se apagan nunca del todo, la humedad de la tierra que ha sido removida hace años pero conserva la memoria de ser barro, el perfume leve a jabón de ropa que traen los ramos cuando son de manos ancianas, la acidez tenue de las flores que empezaron a marchitarse y oscurecen en los bordes, el aliento dulzón de las velas que, apagadas, todavía dejan un hilo de humo como una escritura que se dispersa. Una tarde, sin plan, empecé a caminar siguiendo el tacto. Cerré el cuaderno, guardé el lápiz, y dejé que las manos eligieran. Toqué primero las barandillas de hierro de una tumba familiar, el metal devolvió un frío honesto, sin sal. Seguí hasta una cruz de madera que parecía tener un latido muy lento, quizá por la humedad retenida en las vetas. Continué con una esfera de granito que remataba una balaustrada, su lisura me lanzó un recuerdo de cantos rodados, playas muy lejanas, y supe que debía girar a la izquierda. Cuando me detuve, ya no podía ver la verja. Los cipreses habían levantado una sombra común, una sombra unida como una sábana suspendida entre postes. Allí, el aire tenía un olor distinto, como el del interior de un armario que no se abre desde hace años. Me di cuenta de que había un orden más profundo escondido entre los senderos oficiales, un patrón que no seguía el trazado municipal, sino las inclinaciones de la colina, las corrientes subterráneas y las simpatías que cada piedra desarrollaba con otra. No sé cuándo empecé a reconocer los bancos por sus ruidos. Hay uno, de madera descascarillada, que queja el respaldo con un sonido de puerta vieja. Otro, de piedra, apenas emite un susurro arenoso cuando se desplaza una pizca por el peso de quien se sienta. Hablo del tipo de desplazamiento invisible que ocurre por el ciclo de calor y frío, por la lluvia fina que se cuela en las rendijas, por el peso imperceptible de los días que se apilan. Me siento a veces y dejo que la espalda aprenda esa queja, que la asuma como suya, como si se acoplara mejor al lugar por el hecho de participar en su vocabulario. Hay rincones donde la luz no llega limpia. En el otoño, la tarde se cuela oblicua entre los cipreses y deja franjas de amarillo sucio que recuerdan la tela de una lámpara antigua.
En esos tramos, el polvo brilla como si pescara cada chispa del sol antes de caer, y el aire tiene una densidad de sótano. Mis ojos, acostumbrados a la pantalla y al foco, al principio peleaban con esa penumbra. Ahora ya no. Aprendieron que en esa luz viven las cosas pequeñas, los insectos de alas plegadas que se mueven como comas, las telarañas mínimas que, lejos de la casa, no quieren atrapar a nadie y solo trepan de rama a rama en un viaducto de seda, los trozos de cera que adoptan la forma de su gota última y se convierten en un relieve más en la topografía de la tumba. En una de las zonas más antiguas, la grava cambia. No lo supe hasta que me agaché y la examiné en la palma, inclinándola como si evaluara azúcar. En el sector nuevo, la grava es clara, con cantos vivos, sujeta los pasos y devuelve un crujido uniforme. En el viejo, la grava se ha redondeado de tantas pisadas y lluvias, hay trozos de vidrio erosionado como pequeñas gemas verdes, astillas de ladrillo que los perezosos dejaron al colocar un jarrón, un botón de nácar sin dueño. Ese día encontré una hebilla oxidada. La recogí por impulso y al hacerlo sentí que no me pertenecía. La dejé sobre una lápida sin nombre, esas que llevan solo un año y una cruz genérica tallada con prisa. La hebilla y la piedra parecían entenderse mejor que conmigo. Podría decir que solo vine a tomar notas, que solo quise captar detalles para un texto que nunca muerde el papel con la suficiencia del sitio. Sin embargo, hubo un momento en que el cementerio dejó de ser un lugar que yo visitaba y se convirtió en un sitio que me masticaba lentamente. No dolía. No en el sentido habitual. Era una sensación de ajustarse, como cuando uno se prueba una prenda que a simple vista no parecía de su talla, y de pronto encaja en los hombros con una precisión antigua. Mi paso se volvió más lento sin que yo lo decidiera. Empecé a detenerme algunos minutos frente a la misma hornacina en la que hay una figura de yeso con una mano rota. Allí, el yeso suelta un polvo finísimo que huele a aula olvidada. A veces, ese polvo se pega al labio por el aire, y al pasar la lengua lo percibo, leve y tiza. En otro punto, el olor es alquitranado por un banco que alguien reparó con pintura negra pobre y todavía desprende su química. Aprendí a esquivar ese banco si quería que mi nariz siguiera leyendo lo demás. Una noche empecé a quedarme después del cierre. No fue una falta de respeto. Sencillamente, me senté y la hora pasó de largo. La luz del foco en la entrada dibujó un cono que no alcanzaba mi lugar, y el resto del cementerio se quedó en una penumbra de carbón. El cielo se había aclarado de nubes. La humedad subió desde el suelo y se pegó a los tobillos, a las rodillas, al cuaderno. Cuando abrí el cuaderno para anotar la sensación del aire en la lengua, la tinta tardó un poco más en secar. Oí las voces del barrio más lejanas que nunca, como si fueran ya recuerdos que alguien había guardado en una caja. Oí un tren viejo que no pasa por aquí desde hace décadas. Sé que no es posible, quizá mi mente puso ese sonido para completar el paisaje, como los pintores que añaden una bandada de pájaros por equilibrio. Aún así, el ruido de hierro prolongado, el traqueteo, se acopló a la tierra como una costura con historia. Esa noche, al volver a casa, el olor de las sábanas me pareció demasiado joven. Volví al día siguiente y al siguiente. La colina, en la mañana, se comporta de otra manera. La luz se pega a los mármoles con entusiasmo, y los nombres relucen de un modo que hace daño a los ojos si se los mira de frente. Los jardineros riegan temprano y un olor a agua fresca se mezcla con la tierra, levantando un vapor fantasma que se deja querer. Hay pájaros que peinan el césped en grupo y dejan pequeñas huellas como puntuaciones sobre la tierra húmeda. La grava, mojada, no cruje, se comporta como si quisiera no despertar a nadie. En ese silencio líquido es fácil escuchar el rumor de la autopista distante, la campana de la iglesia a unos barrios de aquí que empuja al tiempo con los codos. Sin embargo, al mediodía, el cementerio se calienta y exhala una vida de verano incluso en otoño. La piedra devuelve un calor seco, el metal de las cruces está tibio al tacto, el musgo huele a algo vivo. Es entonces cuando más se siente que el lugar no es un museo ni un teatro de símbolos. Es un organismo que administra su temperatura, su humedad, sus pequeñas poblaciones de hormigas, sus leyes secretas. No he visto apariciones como las que coleccionan las conversaciones de sobremesa. No necesito esa demostración. Lo que ocurre aquí es más tímido y por eso más persuasivo. Una mañana vi que un nombre había desaparecido. Era una lápida barata, de esas que venden con el primer paquete de servicios, con letras que no son relieve sino pintura negra. La humedad y el sol atacan la pintura sin piedad, y la O se había borrado. Quedaba un círculo apenas insinuado. El apellido cambió por un tiempo,
como si el difunto hubiera perdido uno de sus anillos. Volví una semana después y alguien había repasado las letras a mano, con una caligrafía cuidadosa y desigual. El apellido recuperó su O, más gruesa que el resto, como un ojo que mira con exceso de atención. Me quedé un rato pensando en la mano que vino a restaurar ese borde, en la mesa donde apoyó el botecito, en la prueba que hizo sobre un papel para medir el grosor. A veces la presencia más viva es una mano que no veremos nunca. En la parte norte hay una zona de nichos, 4 alturas, pasillo estrecho, olor a pintura de esmalte que no se sacude ni con 6 inviernos. Las puertas de metal, pintadas de blanco, suenan diferentes según la fila. Las de abajo, más golpeadas, tienen un eco más apagado. Las de arriba, cuando se abren, emiten un chirrido más fino. Un día conté mentalmente la diferencia. El resultado no importó. Lo que importó fue la certeza de que el cementerio tiene su música y que un oído paciente puede aprenderla. Aprendí también que la decoración dice exclusivamente la verdad de los vivos. Hay hornacinas convertidas en pequeños salones con cortinas de encaje, portarretratos de plástico dorado, marcas de labios en el cristal de las flores artificiales. Hay otras desnudas, con una única vela a medio consumir y un mosaico de cera derramada que ya es relieve permanente. Esas superficies me provocan ganas de pasar la yema del dedo para sentir el borde de cada concha de cera seca, saber si responden blandas o duras, si se quiebran bajo la uña o resisten como un lacre. No siempre entro por la verja principal. Hay una puerta lateral que da a un callejón oliente a fritura por las noches. El suelo alrededor está siempre húmedo aunque no haya llovido, quizá el depósito se fuga por alguna junta antigua. Esa puerta tiene un pomo de bronce que se ha ido puliendo con manos de décadas. No hay brillo más honesto que el del metal tocado muchas veces. La piel deja un barniz invisible que redondea las esquinas del frío. Ese pomo me saluda con un toque tibio incluso en invierno, como diciendo que aquí hay un pacto entre lo que entra y lo que sale. He intentado dibujar un mapa. Es una manía antigua que me persigue desde que era niño y convencía a mis padres de que un parque no es solo un parque si uno le traza contornos y zonas como países. En el cuaderno, con lápiz, he delineado caminos, colocado puntos cardinales, numerado bancos, asignado códigos a mausoleos. He fallado siempre. No porque el dibujo sea malo, sino porque al día siguiente encuentro un sendero que no recordaba, un quiebro que parece nuevo, una alineación diferente de 5 cipreses que ayer juraría formaban otra diagonal. El cementerio se deja cartografiar con un margen de error suficiente para obligar a la memoria a trabajar. Cuando localizo la bóveda familiar de los Martel, con sus 2 ángeles de piedra y su cruz de hierro remachada, y pienso que a la derecha queda la escultura del niño con la pelota de mármol, a veces ese niño ya no está a la derecha sino a 3 tumbas más abajo, en línea oblicua. No es que las cosas se muevan en el sentido estricto y fueran de sitio en la madrugada. Es que el lugar reordena mi mirada con una paleta de pequeñas cosas, un ramo nuevo que oculta un quicio, una limpieza que destapa un zócalo, una sombra más larga que tapa el jarrón azul por una hora, una obra del ayuntamiento que abre un costado de grava fresca. El resultado es un mapa que exige cuerpo, no solo papel. La puerta de la capilla siempre huele a cera fría. El interior, cuando lo han limpiado recientemente, exhala un aliento de lejía suave, nada que ofenda, todo que ordena. Me quedo fuera, me siento en el escalón y observo la luz dentro. Cuando la tarde cae, un reflejo de los vitrales rebota y atraviesa el umbral, deja una mancha de color cambiando de tono con la clase de nube que transita. He aprendido a reconocer que nube pasa sin levantar la vista al cielo, solo mirando el color que tiñe ese escalón. La nube baja engorda el violeta, la nube alta, seca, afina el amarillo. Es un juego útil cuando necesito recordar que también los días tienen sus edades. A lo largo de los meses encontré lugares favoritos que no se confiesan con facilidad, como si hablar de ellos los desgastara. Hay un trozo de muro en la esquina noroeste donde el revoque ha caído y se ven ladrillos antiguos con mortero hueco. A esa altura, el sol de las 4 golpea el muro y calienta un tapiz de hiedra que cruje apenas. Allí, el olor es mezcla de polvo solar y verde aplastado, un olor que el resto del cementerio no produce. Cuando acerco la nariz, siento un picor fino en las fosas, como cuando uno se acerca a una caja de tiza. Me quedo 5 minutos, dejo que la piel memorice el calor de ese ladrillo, y luego vuelvo a perderme. Hay también una tumba infantil con un juguete de plástico que ha resistido años, una vaca rosa con las ruedas gastadas. La carrocería está rayada por el sol, hay zonas blanqueadas, pero la vaca mantiene su gesto absurdo.
El plástico huele a plástico incluso a la sombra, una persistencia casi indecente en un lugar donde todo lo demás cede. Paso, la miro, y el mundo me parece lógico en su insensatez. Hay días en que el cementerio habla directo. No me refiero a voces, sino a coincidencias materiales que forman una frase. Un mediodía abrí el cuaderno para escribir sobre la textura de la grava y una ráfaga trajo hasta mi hoja 3 semillas aladas de arce que giraron y se posaron como helicópteros minúsculos. Caían siempre, lo sé, pero ese día se detuvieron alineadas sobre una línea que yo había trazado en el mapa justo como otra diagonal que no encontraba, y el dibujo se resolvió con esa señal que no pedí. Otra tarde, al rozar una lápida con el dorso de la mano, se desprendió una escama de piedra que dejó ver una veta más clara, y la forma que apareció se parecía a un camino sinuoso, exactamente el camino que llevaba semanas tratando de recordar. La piedra me lo recordó sin intención. No hay nada más humilde que un recordatorio que nadie nos debía. He observado también la vida más baja. Las hormigas, en la zona de las flores baratas, son más valientes. Se atreven con pétalos gruesos y arrastran insectos muertos 3 veces su tamaño por senderos que solo ellas ven. En la zona de mausoleos ricos, las hormigas parecen tímidas, se quedan cerca de los musgos y avanzan protegido por la base de las columnas. No sé si es casual, pero lo veo siempre. Las arañas que montan sus redes en los nichos prefieren el hueco que deja el florero. Las que viven en las bocas de los jarrones usan el borde como cornisa y estiran sus hilos hacia la foto. He llegado a distinguir el tipo de insecto que atraparon por el sonido breve que hace el golpe. La mosca da un tamborileo corto. La polilla apenas roza como una tela. El mosquito no pesa y no suena. Recuerdo un día de lluvia. Un día completo, no un chubasco. Llovió con disciplina desde antes de que llegara y hasta que me fui. La tierra bebió hasta donde aguantó y luego devolvió charcos bajo el banco de piedra, alrededor de los cipreses, en las oquedades de algunas lápidas. El cemento oscuro parecía piel mojada. En ese estado, el cementerio tiene un olor limpio como de cocina acabada de fregar, con un punto mineral que pica en la lengua. El sonido de la lluvia al caer sobre los distintos materiales me dio un catálogo que no tenía. El repiqueteo más alto en el metal, el trazo blando en el musgo, el golpe sordo en la madera empapada, la vibración en la cúpula de zinc de un panteón que actúa como tambor grave. Caminé despacio, el agua entró en los zapatos por los cordones, y el frío se afiló en los tobillos como una limadura. Cuando me agaché a leer el nombre deslavado de una mujer, me cayó una gota desde una grieta del ciprés en la nuca. Era una gota fría como si viniera de un depósito más antiguo. Esa gota se convirtió en la cosa más intensa del día. Me enderecé y supe que la lluvia arregla temporalmente el mundo, como quien peina a un enfermo sin curarlo, y que al día siguiente todo olería a madera que se ha quedado húmeda, con ese peligro de moho que invita a vigilar. En el cementerio noto el paso del tiempo en mi propia piel. En verano, la frente brilla pronto y la camiseta se me pega al lomo cuando la colina detiene el aire. En invierno, los dedos pierden sensibilidad y el lápiz se acuña entre falanges más torpes. En otoño, aprendo de memoria la temperatura justa en que el mármol empieza a guardar la palma como una impresión fantasma. En primavera, los olores son más crueles por su alegría. El jazmín cercano a la tapia filtra su perfume hasta el primer banco, y ese perfume me recuerda cosas que no he vivido aquí, y por un momento el cementerio se vuelve un escenario donde podría suceder la alegría, si la alegría no supiera dónde está. Voy escribiendo. El cuaderno huele ya a sus visitas, una mezcla de humedad seca y grafito. Hay manchas de cera, manchas de barro, páginas que se ondulan, esquinas redondeadas por la mochila. He anotado pequeñas biografías que no existen. La mujer cuyo nombre se devoró el sol, el hombre con una O repintada, el niño de la vaca rosa, los Martel con sus 2 ángeles. He anotado el color de los días, la piel de los bancos, el gusto metálico del aire cuando el garduño se atraviesa por el camino con una rapidez de sombra verdadera. He anotado el tramo donde el viento cambia siempre de dirección y uno siente que camina hacia una corriente sin origen. He anotado mi propio latido más lento cuando cruzo la zona vieja, como si aprendiera otro compás. Con cada anotación, siento que pierdo algo que no sé nombrar y gano otra cosa que tampoco sé nombrar, pero que cabe en este lugar. Con el tiempo, empecé a llevar pequeñas cosas. No flores. Una piedra lisa de un río, un trozo de cuerda de esparto, una etiqueta de metal de una maleta antigua, un alfiler con cabeza de vidrio azul, un papel cebolla con una silueta recortada. Los dejaba en sitios que parecían necesitar un punto. No por rito, no por homenaje. Por orden.
El cementerio asimilaba estas minucias sin ruido. Al volver, a veces ya no estaban. Otras veces, habían cambiado de sitio con naturalidad, o alguien las había incorporado a un pequeño altar improvisado, o el viento las había empujado hasta un rincón donde quedaron como un resto de marea. Empecé a encontrar, a cambio, botones, piedras pintadas por niños, billetes doblados por manos impacientes, notas ilegibles en papeles que habían dormido a la intemperie. El intercambio era anónimo y por eso exacto. No me di cuenta de cuando adquirí una ruta. Un día, sin pensarlo, mis pies siguieron el mismo itinerario que el día anterior, y al siguiente, y de pronto había un orden no escrito en mis pasos. Entraba por la puerta lateral del callejón. Tocaba el pomo de bronce con el dorso de la mano, como para saludar. Atravesaba la zona de las flores barato y escuchaba a las hormigas rápidas. Subía por el camino de grava vieja en diagonal, me detenía en el hueco con olor a yeso de la hornacina rota, rodeaba el panteón de zinc para oír si la temperatura había cambiado su pulso, me sentaba 4 minutos exactos en el banco de piedra agujereado, bajaba por el sendero donde el viento siempre empuja hacia atrás. Ponía la palma en el ladrillo caliente del muro noroeste, olía la yedra, y terminaba frente a la tumba sin nombre donde dejé una hebilla oxidada. Allí, apoyaba el cuaderno y anotaba el día. Escribía el color del cielo sobre el zócalo. Escribía si el musgo estaba más seco. Escribía si la cera, al tocarla, se había ablandado con un sol tacaño. Una tarde de diciembre, ya con la respiración convirtiéndose en humo, noté algo que me dejó una marca suave en la conciencia. En la sección nueva habían colocado 3 lápidas más desde mi última visita, y una de ellas llevaba, en la esquina inferior, un rectángulo de metal provisional donde suelen ir los nombres cuando el mármol está por tallarse. El rectángulo brillaba con timidez, recién atornillado, y la tipografía industrial alineaba letras negras sobre blanco. Me acerqué por instinto, sin morbo, la curiosidad de un bibliotecario que encuentra un lomo nuevo en su estantería. Para leer, incliné la cabeza como los lectores buenos. Mi nombre estaba allí. No el nombre de otra persona igual al mío, con la coincidencia de un hijo o un abuelo. Era mi nombre entero, con mis apellidos encadenados tal como los aprendí, sin errores de acentos. No tenía fecha debajo. Había un guión largo como los que separan el nacimiento de la muerte, y el guión estaba solo. No me asusté. Sería fácil decir que un escalofrío me abrió la espalda o que una corriente me atravesó los pies. Lo que sentí fue algo más doméstico y más profundo. El mismo tipo de ajuste que había sentido otras veces en el cementerio, esa conexión de hombros con la prenda. El metal tenía un olor nuevo, mezcla de tinta fresca de imprenta y del aceite que dejan los dedos de quien atornilla. Al tocar el borde, la yema se me ennegreció con una línea finísima que más tarde lavé sin esmero. El ruido del barrio estaba lejos como siempre. El aire tenía su acidez de invierno avanzado. La tierra bajo mis zapatos asentaba. Me quedé un rato no del lado del morbo, sino del lado de la supervisión, como quien verifica que una letra está bien centrada. En una libreta distinta habría escrito una explicación atajadora. Habría concluido que era un error administrativo, un duplicado en la base de datos, una prueba de imprenta que alguien confundió. Habría enumerado oficinas, sellos, porcentajes de equivocación. Me sostuve en lo que la colina ya me había enseñado. Las cosas hablan en voz baja y con articulación perfecta, y si uno no las reduce a una anécdota, dicen más. No toqué más el rectángulo. No fui a quejarme. No consulté a nadie. Me limité a añadirlo al mapa como si fuera un banco más, como si su presencia modificara la dirección del viento en ese rincón. Los días siguientes, la ruta extendió un pequeño bucle para pasar por allí, como quien pasa a ver el crecimiento de un árbol recién plantado. Noté cambios mínimos a partir de entonces. La puerta lateral empezó a darme la impresión de que cedía una fracción de segundo antes de que yo empujase. La yedra del muro noroeste parecía retener un poco más el calor en la tarde fría, como si me ofreciera su espalda. El banco agujereado me moldeaba mejor la curva de la cadera. Las hormigas, en la zona barata, no se apartaban de mis zapatos con la misma prisa, cambiaban de trayectoria con una elegancia nueva, como si yo fuera un peñasco más. No eran confesiones del lugar, eran aceptaciones. Lo entendí mientras guardaba un alfiler de cabeza azul en el bolsillo del panteón con cúpula de zinc, para que la lluvia lo golpeara en su tambor y el alfiler aprendiera otro ritmo. No sé decir cuándo el mundo exterior comenzó a adelgazar. Caminaba hacia el cementerio por calles habituales, cruzaba junto al puesto de lotería con su olor a tinta y cartón,
Pasaba frente al bar que a las 12 suelta su primer humo de plancha, bordeaba la frutería con su montaña de mandarinas, y todo eso parecía una sucesión de superficies. Como si yo caminara por detrás de una escenografía cara. No era desprecio. Era el ajuste de foco de quien ya conoce las líneas del rostro que quiere mirar. En cambio, al pasar la verja, el volumen regresaba. Las cosas recobraban nervio. La grava oficiaba de lengua, las piedras de dientes, los cipreses de costillas. Sentía la espalda de la colina respirando por sus heridas de drenaje. Sentía, al tocar un mármol, el pulso antiguo de la cantera de la que salió. Sentía la vida baja ordenando su calendario. El rectángulo con mi nombre siguió allí, paciente. Lo rozaba con la mirada de reojo. No tomé fotografía. La fotografía busca atar con hilo un pájaro y, a veces, el pájaro canta menos. El guión siguiente a mi nombre parecía más largo con el frío. El metal se contrae, me decía la cabeza, pero la vista prefiere pensar que los signos también crecen y menguan según el día. Al tercer mes, encontré una marca casi imperceptible bajo el guión, como el comienzo de un trazo. Podía ser un arañazo de destornillador. Podía ser el rastro de una uña cuando alguien limpió. Podía ser el inicio de una fecha. No me detuve demasiado. Sentí una especie de ternura que me resultó extraña hacia mí mismo. Como si viera a un niño dormir. Había paciencia en ese guión, esa clase de paciencia que no se aprende en los supermercados ni en la cola de ninguna oficina. Volví una noche de viento. El aire arrastraba polvo fino y hojas secas que golpeaban la cara como papel. Los cipreses se agitaban con un sonido que podría confundirse con el mar. El panteón de zinc vibraba una nota grave ocasional que se metía debajo de la ropa. La capilla, iluminada por dentro, dejaba escapar una cuchilla de luz cálida por la rendija de la puerta. Me senté en el escalón, y el aroma a cera fría me almidonó la lengua. Abrí el cuaderno y lo cerré sin escribir. No era una noche de palabras. Era una noche de aceptar. Cerré los ojos y el cementerio se acomodó bajo mis párpados como un cuarto conocido. La tierra, allí donde se abomba un poco, respiraba desde su profundidad calculada. La grava se movía milimétricamente con los pies de todos los que habían pasado ese día. El viento barría a contrapelo la yedra. El banco agujereado parecía más leve, quizá por la humedad. El rectángulo con mi nombre estaba en su sitio, con su tinta apenas menos brillante que la semana pasada. Dormí un rato sin saberlo. Al despertar, la lengua me sabía a piedra. A la mañana siguiente, al cepillarme los dientes, noté que el agua del grifo olía a estanque. Los objetos de mi casa brillaban en exceso, como si hubieran sido lustrados por manos ajenas. En la mesa de la cocina había un poco de polvo gris que no venía de la calle, sino de yeso, ese yeso de la hornacina rota. Lo recogí con los dedos. Era una cantidad mínima, apenas un velo. Me lo llevé a la nariz. Olía a aula vieja. Lo dejé caer en el fregadero y vi cómo se pegaba un segundo a la porcelana antes de rendirse. No me asusté. Las fronteras entre los lugares son porosas si uno se detiene suficiente tiempo en cualquiera de ellos. Si uno vive de día en el cementerio deja granos en la noche. La semana siguiente llevé una vela. No para encenderla. Para apoyarla en la capilla y que el conjunto supiera que yo también puedo dejar una columna de cera no usada, como si fuera parte del inventario. La vela, blanca, tenía una fragancia ligera a vainilla que me arrepentí de haber comprado al olerla junto al umbral. La vainilla no pertenece a esta colina. La dejé sin perjuicio. Al volver días después, la vela no estaba. Quise que el lugar la hubiera expulsado por incompatibilidad de olores, pero sé que alguien la tomó y la llevó a su propio inventario de casa, donde olerá a vainilla entre el sofá y la lámpara. Me alegró que el cementerio tuviera su criterio. Hay, al pie de un ciprés torcido, una zona donde la grava se hunde más. Como si debajo hubiera una bolsa de aire. Cuando paso, el pie se hunde una pizca y la cintura ajusta la postura para no derramarme. Ese hundimiento cambió con las lluvias, creció de tamaño, y no se rellenó ni siquiera cuando la brigada municipal vino con carretillas. Un día, con la punta del zapato, moví la grava y encontré un trozo de metal. Era una etiqueta como la de mi nombre, sin letra, en blanco, con 4 agujeros en las esquinas, una esquina mellada. La tomé, la sostuve con el índice y el pulgar, y noté el frío más puro de esta colina en todo el tiempo que llevo aquí. El metal no estaba sucio ni oxidado. Parecía recién salido de un cajón. Lo dejé donde estaba, y con el pie volví a cubrirlo. Hay cosas que se entierran al revés.
La última vez que fui, la luz se estaba yendo más rápido, no por nubes, sino por estación. La sombra subió por los troncos y borró los mapas de la corteza. La capilla olía a cera antigua con una capa de polvo. El panteón de zinc cayó su tambor. El banco de piedra devolvió un frío atinado al muslo. Atravesé la ruta con la familiaridad de un animal nocturno. El rectángulo con mi nombre brillaba menos, la tinta retirada por el invierno incipiente. Se había desarrollado, finalmente, una línea bajo el guión. Muy corta, apenas un rasguño. No era día ni mes. Era suficiente. Apoyé la palma en la losa anónima junto a él y sentí una vibración fina, como cuando una lavadora gira 2 pisos abajo y uno apoya la mano en la pared. No era mecánica. Era otra cosa que muchos se apresurarían a llamar, con palabras que no necesito. Era la colina afirmando su continuidad con una paciencia sin lenguaje. Me quedé de pie hasta que el foco de la entrada dibujó el primer cono. Las hojas, arrastradas, formaron un remolino leve en la esquina de los Martel. Una luciérnaga fuera de calendario encendió su vientre 2 veces para nadie. El olor a alga seca, inexplicable tan lejos del mar, se coló desde la zona baja. El aire tenía partículas que pesaban. El mundo de fuera se volvió más plano, hasta ser una cartulina donde solo recorté una puerta. Crucé esa puerta por costumbre. El pomo de bronce estaba tibio. Al empujarlo, cedió con la misma fracción de segundo de la última vez. Cerré. El clic retumbó dentro de la colina como el punto al final de una oración larga. No hablé con nadie en el camino a casa. No encendí la radio. Dejé el cuaderno en la mesa. No quise revisar la tinta negra en la yema del dedo. Lavé las manos con un jabón que olía a cítrico y a una promesa de limpieza que no ocurrió. Al acostarme, vi bajo los párpados el rectángulo con mi nombre sin foto y con ese guión paciente, el niño con la vaca rosa, el ladrillo caliente bajo la hiedra, la cúpula de zinc, la hornacina de yeso, las hormigas rápidas, la grava vieja con vidrio verde, la hebilla dejada y luego absorbida por una tumba sin nombre. Oí el viento en los cipreses como si estuviera allí. Oí el tren que no pasa por aquí desde hace décadas como si plegara su marcha hasta mi almohada. Oí a la tierra, allí donde se abomba una pizca y consiente otra, afirmando su calendario lento. Al despertar, el cuarto olía a piedra recién lavada. En la mesa, el cuaderno estaba abierto por una página que no recordaba haber escrito. El trazo era mío. Las palabras decían, sin acentos ni florituras, que la ruta no se hace para salir, que el mapa no se dibuja para encontrar la puerta, que hay lugares que, al abrirlos, te abren de vuelta hasta dejarte de par en par, y que entonces no importa en qué lado de la verja amanezcas. Cerré el cuaderno con una suavidad que no me conocía. Me vestí. Tomé la llave. En el bolsillo pesó como una piedra tibia y lisa. Caminé hacia la colina. El barrio, todavía de cartulina, se plegó detrás de mí sin resistencia. La verja, desde lejos, parecía siempre. Los cipreses, pacientes, esperaban sus chasquidos. El aire estaba ajustado a la estación con una precisión que da risa. Entré por la puerta lateral. El pomo me reconoció por el dorso de la mano. Respiré el olor a cera vieja y tierra húmeda. La tierra, apenas, murmuró mi nombre sin voz, como si repitiera una lectura que ambos conocemos, una línea que no necesita completarse para ser cierta. Y la sensación, tan doméstica como profunda, se instaló con la exactitud de las cosas que no admiten explicación pero sí uso. Caminé mi ruta como quien repasa el propio esqueleto. La colina, con su espalda antigua, acomodó mi paso a un guión sin fecha. Y al dejar la mano sobre el ladrillo, mientras la hiedra crujía sin prisa, supe que, si algún día alguien busca un mapa, encontrará una hebilla en una tumba sin nombre, un alfiler bajo una cúpula de zinc, un banco agujereado que recuerda una cadera, un rectángulo de metal donde una tinta se empeña en permanecer, y las huellas suaves de unos zapatos que terminaron aprendiendo el peso exacto de esta tierra. No he vuelto a contar palabras como quien cuenta días. El cementerio lo hace por mí, con piedras, con humedad, con óxidos, con un tren que no pasa y con un olor a yeso que se desplaza de sitio para seguir siendo el mismo. Al cerrar la verja, nunca sé si he salido o he entrado. La colina ajusta su espalda cada tarde con el sol, y en ese gesto se hace sitio para mí como uno más de sus bordes. No necesito ninguna inscripción tallada. A veces, por la mañana, encuentro una línea nueva de hojas sobre la grava que marca un contorno familiar, el contorno de un nombre que podría ser el mío o el de cualquiera que aprende a inclinar la cabeza para leer sin pedir explicaciones.
Entonces camino sobre esa línea con cuidado de no borrar su dibujo. La tierra, apenas, murmura. Y en ese murmullo vive todo lo que sé.